لما قالها نبينا فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير، فاتبعوني. فقيل هو مرادف للحلال. Satu pendapat mengatakan thayyib itu sama dengan halal. Kheun pendapat yang kedua, thayyib itu halal yang sunyi daripada syubhat. Kheun pendapat yang keulhèe, thayyib itu barang yang tidak maksiat pada menghasilkannya dan tidak mengerja ia akan nahi yang geubangsakan kepada syarak. Dan kheun pendapat yang keupeuet, barang yang tidak hasil dengan usaha yang reughek, lagèe meubeukam, meukat baja. Peuet boh pendapat. Beutôi peuet? Yang pertama sama dengan halal. Yang kedua, nyang bèk na syubhat. Yang keulhèe, bèk jalur maksiat watèe gobnyan mita ata nyan. Dan nyang meusaboh aju, dan meusaboh. Nomor ilèe, bèk na geukeureujakan larangan meunurot syarak. Yang keupeuet, barang nyang bèk geuusaha ata nyan geukeureujakan buet-buet nyang reughek. Tanyoe teungku, buet cop silop bak sagoe keudè. Hana gèt, sabab watèe na ureueng maté gampông pih keunae jak ureueng teungku, abua ka meuninggai, beulangkah mayang manyèt ka tôb lapak. Meubeukam, hana gèt. Nyang keu program peugöt meubeukam bak tanyoe jadèh han jadèh lé, sabab hana gèt kadang. Ai keunan reuncana Teungku Muhammad Mak Piah dari Brunei untuk geupeurunoe geutanyoe meubeukam. Kureueng gèt, hana thayyib. Ad-dibaghah, meukat èk leumo, meukat èk iték keu baja. Dan nyang hana thayyib sebaliknya dalam beberapa tafsir cit bunoe. Tamuqabalah phon miseue halal, nyang hana halal nyan hana thayyib. Meunyoe nyang khali anis syubhat thayyib, nyang meujampu syubhat hana thayyib, dan seterusnya. فاتبعوني، فاتبعوني في حب